Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan faifan bidiyo, nan wasu jerin makami mai linzami kenan kamar yadda kuke gani, ma'ana nukiliya, inda za a tafi yaƙi. Kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei ameripotiwa kujificha katika banka ya usalama ya Kiislamu unakwenda kwa amani iwapo atafariki. Khamenei ambaye ameiongoza Irani tangu mwaka 1989 ameorodhesha majina ya watu watatu ambao anaamini kuwa wanaweza kumrithi katika nafasi ya kiongozi. Hayo hajatajwa hadharani. Taarifa zinaeleza kuwa mwanae Mojtaba Khamenei ambaye alikuwa akitajwa sana kwa mrithi wake hayupo kwenye orodha hii. Kukabidhi madaraka kwa njia ya kifamilia au mfululizo wa ukoo, jambo ambalo lingeweza kuchochea mvutano wa kisiasa. Hali ya tahadhari ya juu, wengi wakiwa wamehamishwa kwenda katika maeneo ya siri na salama chini ya ardhi. Wizara ya ujasusi imepiga marufuku matumizi ya simu na vifaa vya mawasiliano vya kisasa kwa viongozi wa ngazi za juu kwa hofu ya mashambulizi ya kijeshi ya Israel. Mawasiliano yote ya Khamenei sasa yanafanywa kupitia mjumbe wa kuaminika. Hali hii ya tahadhari inakuja baada ya kambi za makombora na maabara za urani. Israel imesema kuwa mashambulizi hayo ni hatua ya kujilinda dhidi ya vitisho vya kuangamizwa, ikitaja azma ya Irani kuangamiza taifa la Kiyahudi kama lina mamlaka ya kumteua au kumvua madaraka kiongozi mkuu wa Irani, na sasa litaangazia majina matatu yaliyopendekezwa.